Mapilaan ti kaso of frustrated murder iti lalaki anang tagbat iti maysa at tricycle driver iti barangay 6 San Juan Bautista, San Nicolas, Ilocos Norte. Kuna ni Police Captain Sigman Benigno, officer in charge iti kwerpo ti pulisya, ket adati dati na susik ti lalaki ket ti tricycle driver. Impatad ti hepe ama ipagarup abono tinausar iti daytoy krimen nga magpapan kanagitoy ket saan dapay ana recovery. When base ti initial investigation tayo, the witnesses tayo ijay, mada mga maalalati statement data dito yan investigation section tayo, dijay biktima ket dadjay tricycle na ta dijay tilinya na at paspasada pagamuam kanong ket lapan ni detoy suspect tayo at nagsarita da bit pagamuam ket tinagbat na kanumiten leto ya biktima. Inlawlawag ti hepe anatiliw dati suspect babaen iti naisayang kat hot pursuit operation iti panakibenulig ti PNP Lawag. Natiliw dati suspect iti mismo ang pagtayangan ti ulitig na iti barangay 1 Lawag City. Amuan tayo nga tay suspect ket nagtaray jay balay tangkel na jay Lawag barangay 1. So upon receiving the information, nagkasatay da Agustikwa hot pursuit operation ket baligi nga natiliw dito suspect kahit kulay clear nga nagsurrender apo dito suspect no ket di natiliw. Kabayatan na inlawlawag mete suspect kabibiyangan na iti daytoy apasama. Pagkak sir nga di nakaliram-raman sir, naminpat sir nga impakpakaasit nga di nakaliram-raman. Pero nabaramot lang tayo suna sir, dinanong na kayo muna, ismuna naramit ko dito sir, naglidong mo iti pinagkita. Iti agdamaket adda iti kustudyante PNP San Nicolas ti suspect ka nagpapaimbag ti biktima iti ospital. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report.